Muhammadan Rasulullah. Egi kuba Juma ya kabiri omu bwire bw'ekisiibo omu nyikiriza y'Ekisiramu, Abasiramu baingi bahika aha kusaara eri izooba aha muzikiti gwa Riibere aha nkuuto nigyendwa Mbarara Masaka. Omu kutuba nari kyete okwegyesa oku niho banja kuhiga Abasiraamu okwongyera amaani omu kwombekyera Mukama. Otambura omu mabega ati, Ekyo ekizimbe kyange, n'ekyo kyange, n'ekyo kyange, n'ekyo kyange, ne gaba amayumba g'abapangisa gange. Kiki ky'osobola okusongako ku nkomerero ng'oggyeeko okwegatta ku ddirisa? Bwe tutuuka mu by'Akhira, omusajja omukulu atasobola kwegatta ku nnyumba ya kumuzimbira Agamba nti, Nja kwegatta ku ddirisa ne Sakibu. Osobola okwegatta ku mmotoka ne mugisonda. Allah asobola okuba nga akuleseewo okole kyayagala akuwe ejjana nga bwekitulaga mu suratu al-mulk yagamba nti khalaqa almauta walhayata liyabluwakum ayukum ahsanu amala allah akuleseewo Alabe ani anaalongoosa emirimu gye n'atuuka mu maaso ga Allah subhanahu wataala nga musiimye. Allah wo tewali agenda kubeera ng'akuvvuunulira. Mugenda kwogera Luzungu, mulyogera Luwarabu, mulyogera Ludikya, Allah yakola ki? Naye nga buli omu agenda kweyogerako yekka. Baakozesa omugisha ogu Abasiraamu okutandika ehururu y'okwerundanamu sente okugura amabaati bina 50 okushakaara omuzigiti ogu. Omwe okwe yoona akwenda kweyombekyera enju omu iguru, akwenda ngu Allah amwombekyere enju omu Jannah, tureetere amabaati ago. Omuntu omwe nakibaasa, omuntu omwe nokibaasa, weze ahari ibiri aha oreebe abebembezi obagambire ngu nokibaasa kutuha omuzigiti tugambire ekika ky'amabaati, iwe oreete amabaati oshakaare enju ya Allah subhanahu wataala. Omuntu omwe nakibaasa, nobasaho ga angahi? Rebeka ngu enju ya Allah egi oine eki wagitaho. Tusiima mwena abatuhaire esente, abatuhaire amaani, seminti, omushenyu, ebiteekateeko, obuhagizi. Kulabika nti nno tusereka misumaali sente z'abakozi okiwulira asobola oluggi asobola eddirisa insha allahu taala jangu ffe ne bwotatuwa sente noleeta biramba Jangu tukulage webatunda bricks, webatunda emisumaali, webatunda enzigi, oleete ebintu ebyo birambo bitukubire wano tuzimbe ennyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala. Azimbe ennyumba ya Allah, man bana masjida lillah bana Allahu lahu albayta fi janna. Azimbe ennyumba ya Allah, azimbe omuzikiti, Allah amuzimbe ennyumba mu janna. Ekyo kyogenda okugenda nakyo mu maaso ga Allah olunaku lwa Allah subhanahu wa ta'ala lwogenda omusisinkana, tewali kirala okujjako emirimu emirungi. Ahabwa TV West, ndi Ssenyomo Gideon aho muri Mbarara.